Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğuk algınlığı için çok faydalı bir kür tarifi vereceğim. Gelin hep birlikte bu kürü nasıl yapmışım görelim. Öncelikle su dolu bir kabın içerisine 3 adet limonu alıyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı karbonat ekliyorum. Karbonat ekledikten sonra limonları iyice ovalayacağım. Üzerindeki ilaç kalıntılarının gitmesi için bu işlemi yapıyoruz. Kabuklarını iyice ovaladıktan sonra 10 dakika suda bekletiyoruz ve limonları duruluyoruz. Sudan geçirip durulamış olduğum limonları ince ince doğramaya başlıyorum. Sesimden de anlaşıldığı gibi ben de şu anda küçük bir soğuk algınlığı geçiriyorum. Hala tam atlatmış değilim ama bu kür sayesinde en azından öksürüksüz bir şekilde ve daha hafif geçirdim. O yüzden mutlaka bu kürü sizlere tavsiye ediyorum. Sizler de her gün bu kürü mutlaka uygulayın ve yapın. Limonların 2 tanesini ince ince doğradıktan sonra bir tanesinin de suyunu sıkıyorum. Çekirdeklerini ayıklıyorum ve kenara alıyorum. Limonları alırken sulu limon olmasına dikkat edin. Bazı limonlar hem kalın kabuklu hem de çok büyük oluyor fakat içleri sulu olmuyor. Daha çok ince kabuklu ve böyle parlak renkli olan limonlar, daha böyle sarı olanlar daha sulu ve daha güzel oluyor. Kürüm için tüm limonları hazırladım. Şimdi orta boy bir kavanozun içerisine tek tek ekliyorum. Gelişi güzel bir şekilde koyuyorum limonları. Çok fazla özenmiyorum, görüyorsunuz. Öylece içerisine atıyorum. İçerisine yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar bal ekliyorum. Balınız hakiki ve doğal bal olursa çok daha iyi olur. Ciğerleri temizler, bronşit ve faranjit için doğal bir antibiyotiktir aynı zamanda. Çay kaşığının ucuyla karabiber ekliyorum. Yine çay kaşığının ucuyla olacak şekilde tarçın ekliyorum. Sonrasında sıkmış olduğum limonun suyunu ekliyorum. Ve tekrar limonları dizmeye devam ediyorum. Bu kür öksürüğü bıçak gibi kesiyor ve balgam söktürüyor. Boğaz ağrısı ve soğuk algınlığı için, grip için birebir doğal bir ilaç. Bağışıklığınızı güçlendirir, aynı zamanda sindirime yardımcı olur ve hazımsızlık sorununuz varsa bu tarif size çok iyi gelecektir. Boğazı yumuşattığı için boğaz ağrısı ve öksürüğe çok iyi geliyor gerçekten. Doğramış olduğum tüm limonları kavanozun içerisine doldurduktan sonra tekrar içerisine 2 yemek kaşığı kadar bal ilave ediyorum. Bu bal sayesinde boğazınız yumuşacık olacak. Ve yine içerisine 1 çay kaşığı zencefil, 1 çay kaşığından biraz az olacak şekilde karabiber ve tarçın ilave ediyorum. Ve kavanozun kapağını kapatıyorum. Kapattıktan sonra kavanozu biraz sallayıp karıştıracağım. Güneş görmeyen serin bir ortamda bir gün boyunca bekletiyorum. Bir gün boyunca bekletmiş olduğum kür artık içmek için hazır. Kavanozu açıyorum ve artık çayımı demliyorum. İçerisindeki zencefil beyin sağlığına katkıda bulunuyor. Bal boğazı yumuşatıyor ve öksürüğe iyi geliyor. Antibakteriyel ve enerji veriyor aynı zamanda. Bağışıklığınızı güçlendiriyor, sindirime ve hazımsızlığa yardımcı oluyor.
Bu malzemelerden birine alerjisi olanlar ve 2 yaşından küçük çocuklar kullanmamalı. Kronik hastalığı olanlar, hamileler ve emziren anneler doktora danışmadan kullanmamalılar. İçerisine de 2 yemek kaşığı kadar ekliyorum. Üzerine de sıcak su ilave ediyorum. Sadece hastayken değil, normal şartlarda da kullanın bence. Hastalık hiçbir zaman kapınıza bile uğramaz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Videomu da faydalı bulduysanız bunu yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.